Do you believe by faith that your God is victorious? I tell you, bugto, while you are still in your battle, while you are still in the midst of the storm, your ending is certain. God has already won your victory. Hallelujah. Come on, church. Is it something to be praised for? Come on. Worship the Lord. Lift up your hands. Lift up your hands. Say, "God, thank you. You have already won. You have already won my battle. You are victorious, Jesus Christ. And I'm here to worship and praise my living God." Hallelujah! Hallelujah! And all together, mga bugto, by faith, let's declare this. Lord, how many are my foes? How many rise up against me? Many are saying of me, "God will not deliver him." But you, Lord, are a shield around me, my glory, the one who lifts my head high. I call out to the Lord, and he answers me from his holy mountain. I lie down and sleep. I wake again because the Lord sustains me. I will not fear, though tens of thousands assail me on every side. And in verse 8, let's all together say, "From the Lord comes deliverance. May your blessing be on your people." Bugto, from the Lord comes deliverance. He's going to deliver you. We only need to be still and know that He is God. So praise, praise, praise. Hallelujah. All together, let's praise the Lord. Every tribe is gonna sing of His praises today. Church, do not withhold your mouth. Sing His praises. Shout it out. Oh, every tribe will see your glory. Every nation bow before you. All our treasure turns to ashes in the light of you. As we're singing, "Holy is the Lord." As we're singing, "Holy is the Lord Almighty. Only you are worthy, worthy of it all." Once again, every tribe, every tribe will see your glory. Every nation, every nation bows before you. All our treasure turn to ashes. All our treasure turns to ashes. Shout it out. In the light of you. Oh, sing it out, you're holy. As we're singing, "Holy is the Lord Almighty." Louder, church. Sing it out. Oh, worthy of it all. You're worthy of it all. Praise, praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. Your matchless, endless love unrestrained. This is our God. Every tribe, praise, praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. Your matchless, endless love unrestrained. This is our God. Sing, ayo, ayo. Ayo, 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 ah. Ayo, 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 ah. We sing. Ayo, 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 ah. Oh, sing, there is no one like our God. There is no one like our God. Shout it out. There is no one like our God. Sing it like you mean it. There is no one like our God. Yes, there is no one like you, Lord. There is no one like our God. Wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala kang katulad, O Diyos. Waray sugad ha imo. There is no one. There is no one like our God. There is no one like our God. Jesus. Praise and glory, honor and strength unto our, give it all. Give your worship to the Lord. Give your heart to the Lord. Right now, sing. Oh, we praise you, Jesus. Oh, we praise. Praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. Your matchless, endless love unrestrained. This is our God. There is no one, there is no one like our God. There is no one like our God. No one. There is no one like our God. Oh. There is no one like our God. There is no one like our God. Let's continue to bless Him. Church, amen. Hallelujah. Whoa, the King broke chains of your love has set me free. Now all I can do is sing. The walls came crashing. Whoa, the walls came crashing down with one word from you. Now all, come on, dance it out. Oh, we are redeemed, set free, forgiven. We are the chosen, we are the living. We are redeemed, set free, forgiven. So if you love Him, sing! Oh, praise you, Lord. I praise you, Lord, for you are good. You are good. Forever we will dance and sing, 'cause you are good. You are good. Oh, once again. Oh, your love has rescued me. I live in victory. Now all I can do is, we are redeemed, set free. We are redeemed, set free, forgiven. We are the chosen. Claim it. Claim it, church. You are the redeemed, set free, forgiven. Oh, oh, praise you, Lord. I praise you, Lord. You are good. Forever we will dance and sing, for you are good. You are good. Who the Lord is, He is good. Whom the Son sets free is free indeed. Who the Son sets free has liberty. Your love has taken chains off me. You are free in the name of Jesus. Who the Son sets free has liberty. Your love has taken chains off me. Once again, who the Son sets free. We are free, Lord. We are free, Lord. I am free, Lord. Oh, oh. Praise you, Lord. Come on, shout it out. Praise Him. Praise Him in the heavens. He is God. Praise Him. Hallelujah. You are good. Praise you, Lord. I praise you, Lord. You are good. Forever we will dance and sing. You are good. You are good in my life, Lord. In my life, Lord, you are good. For you are good. So good. For you are good, Jesus. You are good. Come on, shout it out, Lord. You are good in my life. I'm gonna claim it. I'm gonna claim it in my life. You are good. surely has been good. Oh, so good, Lord. So good. That you are the one who goes before me, behind me, and on every side of me. You surround me, Jesus. In the times of storm, you surround me. Oh, God. Thank you, Jesus Christ. You're winning my battles. It's time now, bugto, to choose and pick your weapon. Choose your weapon. It is not the swords that we need. The princes may trust in their horses, but we will trust in the Lord. Say to yourself right now, "I am going to trust in the Lord." Let faith arise in this place. He is more than able to conquer your battles. Bugto, even the impossibilities, He can make possible. It's time to live it out right now and to sing it out right now, God. I am living from miracles to miracles, from victories to victories. Oh, Jesus, you are for me. You are for me, Jesus. When did I start to forget all of the great things you did? When did I throw away faith for the impossible? How did I start to believe you were sufficient for me? Why do I talk myself out of seeing miracles? Come on, church, it's time to declare this out. You are more than able. You are more than able. If you believe this, sing it out. You are more than able. You are more than able. Who am I to deny what the Lord can do? Oh, I will say all that I have, and I've got my confidence back. I put my trust in the one who still does miracle. You do miracle. You are more than able. Oh, we shout it out. Oh, we believe you are able. You are more than able. You are, you are. You are more than able. Who am I to deny what the Lord can do? Who am I to deny what the Lord? Come on, church, sing it out. Who am I to deny what the Lord can do? If there's someone in this room who is in the midst of the battle and is thinking, "This is impossible," bugto, this is the time right now to let your faith dictate what's happening in your life, this is not yet the end. God is going to do something and is doing something on your behalf. Hallelujah! Come on, church! If you believe in the Lord, then He is victorious. Come on! He led. He is the maker. He is the way maker. Let Him come through. Let Him come through. Let Him come through. Oh, can you imagine, with all of the faith in the room, what the Lord can do? What the Lord can do. It's gonna happen. Just let the way maker through. He's gonna move. He's gonna move. Can you imagine, with all of the faith in the room? Let this be the room that is filled with faith-filled people. Come on. Let we become faith-filled people who is declaring that God is working. Oh, can you imagine? Oh, anything is possible. Anything is possible. Anything is possible. Who am I to deny what the Lord can do? Who am I to deny what the Lord can do? I've come a long way. I've seen how you work, and there's so much goodness and grace, much more than I deserve. 'Cause I know who I am, but I can say where I'm at. We've come this far by faith, and I just can't turn back. You're not done with me yet. You're not done with me yet. And there's so much more to this story. You're not done with me yet. You're not done with me yet. And you're not done with me yet. And there's so much more to this story. You're not done with me yet. Who am I to deny what the Lord can do? Who am I to deny what the Lord can do? And you are more than able. You are more than able. Oh, Jesus. Oh, Jesus. You are more than able. Come on, shout it out. He won't. He won't. And I've still got joy in chaos. I got peace that makes no sense, so I won't be going under. I'm not held by my own strength, 'cause I build my life on Jesus. He's never let me down. He's faithful in every season. So why would he? Come on, church, shout it out. He won't. He won't. He won't fail. He won't fail. He won't. Oh, he won't. He won't fail. He won't fail. He won't fail. He won't. Oh, I won't be afraid anymore. I won't be afraid anymore. Rain came, wind blew, the house was built on you. And I'm safe with you. I'm gonna make it through. Rain came, wind blew, but my house was built on you. And I'm safe with you. No matter how much the enemy would attack us, even when the rain came and the wind blew, we will stand firm. We are safe with you, Jesus. Oh God. Oh, I'm gonna make it through. 'Cause I'm gonna make it through. Come on, church. 'Cause I'm standing strong, Lord. We declare this today, but I'm gonna make it through. 'Cause my house is built on you. Christ is my firm foundation. The rock on which I stand when everything around me is shaking. And I've never been more glad that I put my faith in Jesus. 'Cause he's never let me to save me and rescue me again and again. And you won't fail. You will never fail. If God is for us, if God is for us, who can be against us? We will rise above the storm. We will win over oppositions, not by might, not by our own power, but only by the Spirit of our Lord Jesus Christ. God, we surrender all our weapons. We will continue to just trust you and choose to worship you. 'Cause you are our firm foundation, God. We stand and we are standing on a rock that is built on solid ground. We praise you. We give you glory and honor. Come on, church! Thank you, Jesus, for your presence. Our powerful and awesome God, we acknowledge your presence, Lord, in this very place, God. Lord, your word says that the enemy may come to steal, kill, and destroy. But you, God, you have come, O God, that we may have life, Lord, and have it to the full, O God. God, we thank you for this promise. We believe in this promise, Lord. And today, we claim and declare in this promise, Lord, in the name of Jesus. Thank you, Lord, for today. Lord, allow us, Lord, to take everything that it takes, God, to win our life's battle. All through you, God, and for your glory alone. All this we ask and pray in Jesus' name. Amen. Maupay nga aga, aton ngatanan, mga kabugtoan. Maupay ba iyo aga? Pasalamatan anay naton ni Lord. Kaupay naton ginaw, pasalamatan naton ni Lord, pinaagi han palakpak for keeping us safe, di ba? From the typhoon, hi Pepito. Amen. Nasiring an akon mga nabasa ha Facebook, ini kuno hi Pepito, makusog-kusog kuno ini hiya kay an Yolanda ngani kuno nga usa la kuno, makusog kuno hiya, labi na, asay pa kuno ini nga Pepito. Grabe it mga Pinoy, ano, grabe it coping naton when it comes to ha mga sugad hito. Bagat sanay na kita hito nga mga may bagyo na liwat, may bagyo, bagat manhid na kita hito. Bagat di na kita hito nadadara. Di ba? Ngan, in fact, ano, just to lighten up our morning, I have seen pictures on Facebook, like, sugad adi, oh. Nayakan man iya caption. Kay kon sugad daw la kuno ini it mapa it Pilipinas, diri unta kuno kita maiigom bagyo. O, sige. Pero iba naman an mapa, bagan solid naman an Visayas. Mambug-os naman iya, ba naman yan Mindanao. Tas adi pa, di ba, usually, nagpe-prepare kita hito pag may tiabot na bagyo. Grabe niya preparation. Ginbutangan niya ngaran an ira atop. Atop ni Merly. Kay mapalid ngani, madali la pag-trace. You know what, mga bugto, ano? Praise God, kay biskan siring pa nira, biskan hiya Pepito, mas makusog la gihap talaga tat Ginoo. Amen? That's why ngani, mga bugto, aadi ka yana. Ginoo na. That's why ngani, bugto, aadi ka yana, di ba? Aadi kita yana kasi makusog hi Lord. Aadi ka yana alive, kicking, and fresh. Ano, kita na nimo sapit, fresh ba? Medyo diri na kay kahuman lang kuan. Kahuman lang worship, grabe ang pag all out. Naman mga kapresyan. Pero you know what, mga bugto? Ito nga imo sapit, diri la ito hiya may-ada fresh nga aura. Di ba? May-ada liwat ito hiya yana fresh nga beginning. May fresh hiya nga faith, may fresh hiya nga hope. Amen ba? Amen. So, fresh la gihap ito hiya. Biskan la nasusugad na. Amen. You know what, mga bugto, didto ha amon barangay, ha, specifically ha amon purok, kon diin ako naukoy, Usa nga mga nanunumduman ko dida han bata pa ako, adi na liwat kita hini nga mga storytelling. Dadamo didto ha amon an mga bata pa la magdiskarte na ha buhay. Dida han bata pa ako, kami nga mga magkakapitbahay, diri gud kami an mga kayamanan, mga sakto la an buhay. And I could really say nga makuri adto an kuan. Makuri adto an, ano ba ini? Makuri adto an buhay talaga. Mapa-adjust la akon kuan kay grabe na ak mata. Damo na ak nakikit-an nga light didi ako. Nakikit-an ko an iya mga dot-dot, adi didi ako. So, kuan kasi na akon mata, made in China. So, kuan niya, diri nailom an mga kakaiba nga mga lights. So, honestly, makuri talaga an buhay, mga bugto. Kami, an mga magkakapitbahay. This is why, dida ko na-realize nga, that is the reason kung kay ano mga bata pa la magdiskarte na. So, I don't know if makaka-relate kamo hini, pero usa mga source of income namon han mga kabataan pa kami. Una, namimiling kami mga bakal ngan mga raysang, ipapatimbang namon ha junk shop. Di ba? Aga-aga pa la kahuman pagpamahaw. Okay, didto kita ligid salog. Mamiling kita mga raysang nga mga tauyon. An ikaduha nanunumduman ko, naghahapil basura ha mga balay na may mga kaya. Di ba, like, masari. Pero ini, bugto, kasi ako, awdunon kasi talaga ako. Ini an bagan, waray ko pa kata-try talaga kay naawod ako. Pero usually, na ako ini mga sangkay, masiring tara, maupay, mapahapil. Sa kanitan. O, di ba? So, mga tagan ka dos, singko, ay, pankuan na ito, ya, pambalon-balon na iton. May-ada naman liwat mga bata pa la nagpipinatayan na. That's me. Na-realize ko la nga kulop, hala, kababata ko pa nagpinataya. Imagine, grade 5. Tas an ak mga classmate, nataya akon. Tigpiso la, an daog kasi piso, 400. Tas nagdadaog hira. Grabe, ano, grabe nga mga diskarte ha buhay. Pero may-ada liwat usa, bugto. Nagbibirik. Maaram kamo hito nga nagbibirik? Didto kasi ha amon, may-ada didto mga higrani nga, it ira business, paraglitson. So, meron ka nga nagbibirik, mga bugto. Ini nga mga businessman, nag-hire la ini hira mga kabataan na magbibirik han litson. Oo, nagbibirik. San tawag ito, nagbibirik? Hin-o didi an gusto magbirik? Ay, may litsonon. Christmas party. Ngan adi na, mga bugto. One time, kuan adto hiya, ti patron, bisperas ba ito tawag, it Catbalogan. May-ada usa nga nanay. Ini nga nanay, an iya anak nagbirik. Nagbirik an iya nanay. Aw, an iya nanay, an iya anak. Pero, oh, say nanay, grabe niya pakikipaglaban ha life. Pero ini nga nanay, bugto, diri hiya maaram nga an iya anak nagbirik. Ata kay, di ba? Kapag ngani may okasyon, labi na kon patron, uy, kanta. An bahal nga tuba. Diri balitaw. Di ba, pag may okasyon, labi na kon patron, damo talaga ito mga birikon. Kay damo man an orders, di ba? Ini nga bata naagahan. Naagahan niya, iya nanay, urit-uritan na. Hay, dalan na bata, waray uli-uli. Urit-uritan na talaga iya nanay. So, adi na, pagkaaga na, no? Pagkaaga na, nanay, ready na hiya, may-ada hiya kuan, tubal. Di ba? Asya ini naton kuan, fun facts. Diri la hi Moses an nagdadara han staff. Aton mga nanay liwat, permi nagdadara. May-ada hira mga weapons, adi didi ha backbone. Nasiring man an nanay, "Nakain ka?" Nasiring ito nga nanay. An iya anak nasiring dayon, "Ay, ito, ma." Di ba, siya man talaga ito, di ba? Kararayo pa nim nanay, masiring, "Nakain ka?" "Ma, ayaw ito, ma, ayaw ito." Nagligid-ligid siya dayon. Di ba? Tas nasiring an iya anak, "Nakadto ako, nagbirik. Adi ngani, oo, ginhatag ako hin mga lamang loob." Nasiring an nanay. Nag-iisog an nanay. "Lamang loob." Daw? Karoropok ni nanay. Pero legit, sugad talaga iton scenario. Actually, gin-istorya la liwat ini kasi na akon kuya, nagtitinawa ako duro. Tapos, siya na to. So, niya nanay, medyo na-realize, ah, okay, may sense. May sense an iya kawara. Tas sumiring an anak, "Nay, may bugas na kita?" Ina, "Eh, ano ba, nak?" Grabe talaga hi nanay. Nasiring hiya, "Waray pa kuno. Niyan pa kuno, waray pa imo tatay." Kay iya tatay nagpapakabuhi, di ba? Sumiring an anak, "Iya, Nay, adi, palit bugas." Ah, di ba? "Ano ba, nak? Tama na." Diri balitaw. Tas sumiring pa an anak. Adi, ma, imo adi. Oh, tima ka, ma. Tanggalan la ra. Di ba? Tas nasiring ka anay, "Oh, akon ini, salamat." Di ba? Tas, waray kadayon an lamba. Naudlot. You know what, mga bugto, ano, ha aton kinabuhi, diri naton maiiwasan an mga butang that would seem an opposition. Katikangan opposition talaga hiya, di ba? Like an story, di ba? An na-appear didto nga opposition is the mother. Pero kaklarohon ko la, kay ano hiya na-oppose? Because there was a miscommunication. Diri man hiya maaram nga nagbiri, kay kon maaram adto, diri man adto mag-iisog, di ba? So, just to make the story clear, no? So, aton mga kinabuhi, bugto, always kita makaka-face oppositions. However, bugto, though opposition is real in life, turning them into wonderful stories is more real. Mas ungod an pag-turn into a good story. Di ba, naanon last nga ginyakanan nanay, nasiring hiya, "Oh, akon ini. Salamat." Di ba? Naano hiya? "Oh, akon ini." Inulit. Di ba? Bugto, na-amaze an nanay, di ba? She was in awe. "Oh, akon ini." Di ba? She was in awe. Di ba, sugad man kita ito aton life, di ba? Kapag ngani, you know what, an word na "oh," di ba, para sa, "Oh, balitaw." It was an expression of amazement or wonder. Di ba? Sugad kita ito. Pero, literally, o liwat talaga tiya nga AWE. Di ba? Pero ha aton, bangin iban spelling. An aton, "Oh?" Di ba? Asya kita ito, pag nag-express kita hin happiness, like, masiring, "Uy, kuan, na-promote na." "Oh?" Di ba? Sugad ito. Or masiring kita, "Uy, may bonus na." "Oh?" Di ba? Excited kita ito. "May akap na." Di ba? "Uy, ate, may uyab na." "Oh?" Di ba? Mabakit at mga "oh." Mga "oh, what?" May balitaw. An o kuno, according to what I've read, it's an emotion of feeling, di ba? Feeling wondrous or amazed. Okay? It's a feeling of joy and gratitude. Pero may-ada liwat kuno hiya negative na meaning. Pero didi kita positive. Waray ko nabasahan article kon ano adto na mga, grabe kasi it English. Grabe talaga an kaba-broad it English talaga. So, basahan na la niyo pag may time kamo. Focus la kita didi hin aton o nga positive. Ngan, an siya ini bugto, ito nga story, ito nga magnanay, an siya iton alamat han aton theme yana. Pagsiring niya, "Oh," siya, opposition anay, nagin "oh" nga position. Hingada hiya han situation nga he was amazed, di ba? He was in a grateful situation. Pero you know what, mga bugto, an dako nga pakiana yana. How? How can we turn? How can we turn an opposition into an o position? Ito nga position nga aada in awe ka nga position. Paano ba? Of course, diri ka magbibirik. Pambata kanina na, na-turn an opposition, nagin o nga position, kay nagbirik hiya, naka-provide hiya. In real life, diri ta magbibirik, bugto. But here is the catch. In real life, bugto, dapat may himuon ka. May gagawin ka. An pakiana, ano an at hihimuon? Paano? Paano naton igtu-turn? Amo iton igdi-discover naton yana nga adlaw. With our theme entitled, Turning Opposition into a Position. Position that you are in awe. Ada ka sitwasyon that you are in awe. So, bangin ano, this is your first time to read the word. Actually, waray talaga tiya dictionary. Okay? So, I would like to define that. So, in the context of emotional aspect, it refers to a state, state hiya, where someone is positioned emotionally in awe of something. Pwede ha nature or whatever, pero didi, gin-focus ko hiya ha achievement, victory, or triumph. You are in awe. Because we will be talking about opposition man. Ba? So, our passage is found in the Exodus, in the book of Exodus, chapter 17, verses 8 to 16. Sige, if you have your Bible with you, or if you have your digital Bible, okay, you can get your Bible and let's all together read our passage. So while the people of Israel were still at Rephidim, the warriors of Amalek attacked them. Moses commanded Joshua, "Choose some men to go out and fight the army of Amalek for us." Tomorrow I will stand at the top of the hill, holding the staff of God in my hand." So Joshua did what Moses had commanded and fought the army of Amalek. Meanwhile, Moses, Aaron, and Hur climbed to the top of the nearby hill. As long as Moses held up the staff in his hand, the Israelites had the advantage. But whenever he dropped his hand, the Amalekites gained the advantage. Moses' arms soon became too tired. He could no longer hold him up, so Aaron and Hur found a stone for him to sit on. Then they stood on each side of Moses, holding up his hands. So his hands held steady until sunset. As a result, Joshua overwhelmed the army of Amalek in the battle. After the victory, the Lord instructed Moses, "Write this down on a scroll as a permanent reminder and read it aloud to Joshua. I will erase memory of Amalek from under heaven." Moses built an altar there and named it Yahweh Nissi, which means "The Lord is my banner." And he said, "They have raised their fist against the Lord's throne, so now the Lord will be at war with Amalek generation after generation." So may the Lord bless His words reading. So the book of Exodus, mga kabugtoan, tells us the story of the Israelites' escape from slavery. Nag-escape hira tikang slavery, aware kita, di ba, from Egypt. So ini nga blue, amo ini ira nagin route dida han time nga nag-escape hira. So, nakada hira, most of the time, nakada talaga hira ha desert. Di ba? Ngan this time, ini nga aton passage, nakada hira ha Rephidim. Okay? Where they had previously encountered difficulties, including waray tubig, di ba? Bitter nga taste han water. Ngan God has been doing miracles sa ira kinabuhi didto. So, ini nga aton passage, bugto, amo ini an first entrance ni Joshua. Amo ini an first time nga na-mention an iya ngaran. Ba? Lideron na talaga ni Joshua hadto pala. So, while they were still in the Rephidim, adi man, adi na hira didi, ika-7 na nira nga point. Gin-attack hira han mga Amalekites. You know what, mga bugto, an mga Amalekites, mga descendant ito ni Esau. Ibig sabihin, patod pa hira han mga Israelites. Kay an Israelites kan Jacob. Ngan hira an nag-attack, nag-launch hira unexpected attack to the Israelites. Ngan naano ha verse 8? While the people of Israel was still in Rephidim, the warriors of Amalek attacked them. Gin-attack hira han mga Amalekites. You know what, mga bugto? Ini, real life, kuan ini, ano, baga nangyayari ha real life, no? We will not only experience trials sa aton life about necessities, about needs, paano kita magbabayad bill, ano na it kakaunon. Sometimes we also experience facing battles or attacks of the enemy. Di ba? Ngan sometimes, mga bugto, an opposition, diri hiya nagtitikang ha strangers. Sometimes, tikang la hiya ha imo mga relatives. Di ba? Like the Israelites. Nagiging successful ka ngani, an una nga may malain na comment, danay an imo bugto. Di ba? Danay an imo la patod. "Aw, diri, makuan la ito hiya." Sige. Natuhan. Just like the Amalekites. You know what, mga bugto? However, as Christians, dapat maintindihan naton that they are not the real enemy. Di ba? Parehas han mga Israelites. Dida gin-free na hira ni Lord ha ira mga kasalanan, tagan hira freedom. Dida nagtikang an ira battle. May mga attack sa ira. Same ha aton. Dida naging Christian kita, dida nagdamo an attack. Ba? Family, relatives, closest friends. But let's understand that they are not our real enemy. Diri hira. Our greatest enemy is the devil. Ngan gingagamit han devil an kalibutan, even people, to oppose you, to oppose us. Ba, kaya nga nasiring ha 1 Peter, you have to stay alert. Ba? Watch out for your great enemy, the devil. He prowls around like a roaring lion looking for someone to devour. Kaya you have really to watch out. You know what, mga bugto? Waray pa record han time nga nakadto an mga Israelites ha Egypt. Waray record nga nagkamay-ada hira mga opposition. Pero dida han time nga ginpalaya na hira, dida nagtikang an opposition. The same ito ha aton, bugto. Dida an time nga gin-save kita ni Lord, dida an opposition magtitikang. Kaya ngani, ma-oppose imo family imo. Imo friends, madiri na imo. Diri na ako imo kay diri ka na kuan, diri ka na magsisigarilyo. Di ba? Or even your, kuan, partner. Kon diri pa hiya believer, pwede mag-oppose sa imo. But again, bugto, they are not our real enemy. That's why, bugto, you should know how to play the game. You should know how to play it. Be wise on how you play the game. Otherwise, you are going to lose the battle. Kailangan maaram ka mag-uyag. Just like the athletes, di ba? It mga athletes, always ito nira ginpa-practice kon paano tama nga pag-uyag. Kasi kon diri, madi-disqualify hira. Just like the workout enthusiast. Di ba? Kailangan maaram hira hin proper form, proper execution. Kay kon diri, diri hira magiging successful ha ira fitness journey. Bugto, the same is true ha aton mga kinabuhi. It is very important to know how to play the game of life. It's important so you could win. Kon gusto mo magdaog. It's important to know how to play when there is an opposition. Para magdaog ka. And bugto, you know what? If you want to win in life, this is the most important. You must know what it takes to win. Ano ba an kailangan? Ano ba an needed? You must know what it takes to turn your opposition into a situation of wonder and amazement. Kailangan maaram ka what it takes. Now, bugto, papakianhan ko kamo. What it takes nga ba? What does it take to turn opposition into an opposition? This will be answered, mga kabugtoan, by our points for today. So to answer this question, tatagan ko la kamo tulo nga T. Three T's. Okay, spell the T na. First T. Number one, bugto, it takes the truth. It takes the truth. Basahon naton. Nasiring man dida, Moses commanded Joshua, "Choose some men to go out and fight the army of Amalek for us. Buwas, makadto ako ha top of the hill, kakaptan ko ini nga staff in my hand." And Joshua obeyed with all of his heart. Nag-obey hiya. Bugto, in order for us to win, you need to know the command. Kaya it takes the truth because you need to know the command. You need the Word of God. You need the Bible. You need your Bible. Because you know what, mga bugto, in life, it takes the truth in order to get the triumph. Again, it takes the truth in order to get the triumph. You know what, mga bugto, ha verse 9 to 10, I like the response of Moses and Joshua. I like how they responded to the attack. Grabe an ira response. Ha part ni Moses, okay, ha part ni Moses, what I liked about Moses was his obedience to God. Grabe an iya obedience kan Lord. Ibalik ta la. Di ba? As the leader of the Israelite, waray hiya magpakalisang. Imagine na la, bugto, ig-a-attack kamo. So, ikaw, kon leader ka, malilisang ka talaga. Ano, an espada naton kompleto. An aton mga kanyon dida kompleto, di ba? Ano, may mga vitamins kamo. Di ba? Malilisang ka. Pero waray hiya magpakalisang kon paano nira piperdihon an Amalekites. Why? Because Moses was aware about the command. Ano la an command ha iya, ngan amo la an iya gintrabaho. It's important, bugto, na aware kita han command. Asya la an iya gintrabaho, no more, no less. Di ba, bugto? It usa nga normal response it tawo kapag maaram ka nga may tiabot nga trahedya, malilisang ka talaga. Ba, mag-aandam ka. Example, nagkamay-ada news. Like, "Uy, an Pilipinas, bobombahan kuno hin China." So, what will you feel? Ano maaabat, bugto? Di ba? So, mababother ka kon api ka han mga armed forces, magmi-meeting na kamo. Di ba? Kasi normal ito. An panic, normal hiya. Pero, ha aton kasi nga mga Pinoy, iba man kita, mga sugad ito, iba man kita mag-cope, di ba? Masiring la ito, "Uy, bobombahan na kuno kita han China." Ah, pahirayo na la ito. Masiring la kita ito. Diri ani, mahingadto na la ito bato nga waray sulod. Di ba, may mga sugad la kita ito, dani nga mga expression na way of coping la naton. Or kon may bagyo, di ba? You know what, mga bugto, yana ngani, pipito, di ba? Damo nag-panic buying. An iba nag-panic la. Waray hira pan-buy. Nag-panic na la hira. An iba nag-panic buying, damo an tawo ha Prince. Okay, nakadto kasi mama. Daw, kakalisang man kon mga tawo. Bugto, panic might be a natural response when you are being attacked. But in this passage, waray naton kakita ito kan Moses. Kay ano man? Because the truth was clear to him. Because the command was clear to him. Bugto, in whatever you do, let the truth be always involved. Pirmi ig-involve an truth. I don't know kung nabutang ko ito. Alright. You know what, mga bugto? Knowing the truth is very important when you are facing a battle, or when you have an opposition, or when you are facing a problem in life. Because when you know the truth, it will give you focus. Mafo-focus ka kun ano la an imo dapat himuon. Di ba kita as a person, hin-o didi an gusto duwa it panginano? Or nagduduwa an pangitaan? Di ba, diri naton karuyag, kailangan usaan la. Bugto, that's the same when we are facing a problem. When you know the truth, nagkakamay-ada ka focus. Ano la an imo ire-response? When you know the truth, bugto, it will give you calmness. Kita la hi Moses. Kalma la hiya, di ba? Sige, Joshua, pagtirok, ako didto ako. Sugad la ito niya, mga kamada. And bugto, when you know the truth, it will give you faith, which is the most important. You know what, mga bugto? When you are facing a battle, do not just aim to have a good fight. Above all, aim to have a good faith. Amo ito it kailangan. Kailangan may-ada kita ito. Because that's what we really need, mga kabugtoan. And lastly, bugto, when you know the truth, it will give you wisdom. Maaram ka. Mag-aano ka. Amo ito an part ni Moses. Grabe niya obedience. Ngadi naman kita ha part ni Joshua. Ha part naman ni Joshua, what I liked about his response is his submission kan Moses. Grabe niya submission kan Moses. Joshua just did what Moses had commanded. Di ba? Kay kun ako hi Joshua, pwede ko sumiring, "Anay, ano niya kan? Hi, kami, makadto kami laban, ikaw adto ka igbaw. Anon klase ka nga leader?" Di ba? Pwede kita sumugad, "Anay daw, hi kami ni igtutubong, ikaw adto ka la igbaw." Pero, nag-command la talaga hiya. Grabe an iya pag-honor kan Moses, sa iya leader. The command may be confusing, pero hi Joshua kay submissive man. Diri. Pero sometimes, ha aton life, the command of the leader sometimes is confusing. Ani, kay ano sugad ini gin-advise ak ni ate? Kay ano sugad ini gin-advise ni kuya? Di ba? Might be confusing, pero bugto, learn to submit. Kay nagin victorious hira tungod han submission liwat ni, nino man? Ni Joshua. You know what, bugto, ha aton life, many could represent as our Moses. Pwede hira mga church leaders, pwede hira imo kag-anak, Moses mo iton. Imo boss, di ba? Or the government leaders. Pwede hira magin mga Moses. Bugto, adi na akon say about it. As long as an ginpapahimo imo diri against han truth or han Bible, let us always learn to submit. As long as diri oppose han nakasurat ha Bible, diri ka ginsusugo magpakasala, let us always submit to them. Because that's what the Bible is telling us. Bugto, honor your leader. Honor your parents. The command may confuse you, obey anyway. You may not understand hito nga imo Moses at times, obey anyway. You may have opposite opinion with your leader, obey anyway. As long as they are not commanding you to sin, learn to submit. You know what, mga bugto? we really have to know how to play the game. Always remember that in any battle, it always takes the truth in order to win. And the kind of heart that God requires is an obedient and submissive heart. An heart nga ma-obey hito nga truth, an heart nga ma-submit hito nga command ni Lord. You know what, mga bugto, I remember, may-ada ako kilala nga dan una, they are Christians. Tapos, ginpe-persecute hira han iya mga kapitbahay, sugad. Pero, an makuri la hadto kay, pag ginpe-persecute ngani hira, ginaatuhan nira. So, didto, nag-aaragway hira, nababatian han mga tawo. Kay ano kuan ka? Kay ano, atuhan nira. You know what, bugto? Tungod hadto, diri maupay nga image an nakita about Christianity. What I'm trying to say, mga bugto, know how to play your game. Always remember that in any battle, it always takes the truth. Ngan kailangan an imo heart obedient and submissive hito nga truth. Pagsugad hito, bugto, ayaw pag-atuhi. Kay mapiperde ka talaga. Kay ano? Because diri ito asya an game plan na ginhatag ni Lord ha aton. So, ayaw pag-ato. Always remember, bugto, your job is to wait. Your job is to handle the stuff. God's job is to handle your state. An aton state, hi Lord ito an matrabaho. Hiya iton bahala. An aton la, kapti la ito nga stuff. Ma, kapti. Alsaha. Alsaha. Duha nga kamot. Bugto, yours is to obey and to submit. Hi Lord na bahala han sitwasyon. Asya iton iya promise. Next, mga bugto, it takes time. Kailangan maintindihan naton that it takes time. An aton mga dreams, an aton mga gusto, an aton mga prayer, diri ito iya madali nga, niyan, nag-answer dayon ni Lord. Bugto, it takes time. Kailangan ito naton maintindihan. Imagine, hi Moses, aga-aga pa la. Di ba nayakan niya nga, "Morning, tomorrow, makadto ako top of the hill." Until sunset. Nagsinugad la ito hira han kuan stuff. Tikang aga, ngada magkulop. Mangalay baya ito, di ba? Nagkita kamo han PBB? An PBB ngani sugad an ira, di ba? May nakuan didto. Di ba, waray umilob, waray ngani ito mag-until sunset. Ito, mangalay talaga iton. But bugto, Moses and Joshua, I mean, Moses, Hur, and Aaron understood that it takes time to win a battle. Naintindihan ito nira. You know what, mga bugto? As Christians, we should accept the idea of waiting ha aton mga kinabuhi. We should understand nga kon karuyag mo makatapos pag-eskwela, it takes time. Kon karuyag mo magkabalay, it takes time. Kon karuyag mo ma-win imo family, it takes time. Kon karuyag mo madaog ito nga mga battle, it takes time. So, learn to wait on God's perfect timing. You know what, mga bugto? Diri la hi Moses an nag-wait. Pati Joshua. Di ba, Joshua, nakikipaglaban hiya ha field? Ano na, Moses? Maiha pa ito dida. Di ba? Nag-wait liwat hiya. Bugto, an waiting season, it's very important. Maaram ba kamo na an waiting season, a lot can happen. Your waiting season is your learning season. Your waiting season is your stretching season. Ma-stretch dida an imo faith, an imo maturity. Your waiting season is your preparing season. Kailangan ma-prepare ka. Kay ano ba? Kay ano kailangan ma-prepare ka? Okay, let's illustrate that one, mga kabugtoan. Hin-o didi ha iyo an nagamit alarm? Nag-alarm kamo 7, nagmamata kamo 10. Daw, mag-a-alarm kita, mag-a-alarm. Okay. Siguro mga after 1 minute. Sige, after 1 minute, mag-a-alarm ini nga phone, no? So, ano ba an purpose, bugto? Kay ano nag-a-alarm kita? Kasi gusto naton magmata hito nga certain time. Di ba? Hin daw, ano na an oras? Alas 2 na han kaagahon. Kailangan 8 hours. Alas 3, alas 4, alas 5. Mamatay, udto na. Diri balitaw. May nag-iihap kita hito. Okay, magmamata ako sugad hini. Or, diri ngani, kon an imo klase alas 8, okay, mag-alarm ako. 7:50. 10 minutes na la. Nag-alarm ka ahead of time. An purpose naton, bugto, gusto naton magmata hito nga certain time. May-ada kay nakadto picture. Sayang naman. Di ba? Gusto naton alarm. Pero, adi na, bugto. Danay may-ada kita modus. Nag-a-alarm ngani kita. Ba? Hin-o nagamit hini nga power? Di ba? Pupukaw ngani kita, nag-i-snooze kita. Magmata, usa la nga mata nabuklad. Bibiling mo nim cellphone. Di ba? Gini-snooze hiya naton. Nakita ko la ta Facebook. May tawo man naluyo. Natuyaw la kasi magpinan-copy paste. Ah, diri halata. You know what, mga bugto, dida han naeskwela pa ako. Danay kasi permi kita danay, tos permi. Na, permi kasi kita nangangalimot pag, ato na, nag-alarm na. Alarm niya, di ba? Pero, okay, alam, may surat man ngayan. Di man may snooze nga button. Di ba? Usually, gini-snooze ito naton, di ba? Tas makaturog ka na liwat. Tas after 5 minutes, matunog na liwat, tas snooze na liwat. Hasta pagmata mo, hala, 2 hours na nakalabay. Di ba? Didto ha amon, ha balay, nangangalimot kasi kita danay pag-alarm han estudyante pa, kay tigda la kita nangangaturog pag nahigda na. An maupay la kay, ha balay, may-ada didto natural alarm. May-ada didto natural nga alarm, hi mama. Wow, han naeskwela pa ako. Mama, first time niya mami-mention nga adi hiya. Dida han bata pa ako, dida han high school ako. An akon katurogan adto igbaw. Hi mama, an iya to alarm akon kakaiba. Di ba, batad? An amon kasi kuan, tabla man, iya to dudukdukon. Pag, pag. Mata na dida, mata na, kay may klase ka. Before hiya mamerkado, iya na kita pupukawon. Mata na dida, mata na. Tas ako nagimbubuhat, bugto, may-ada talaga time na, ah, makurog-turog pa man ini. Labi na kon danay malian kan mama time. Ah, ni mama pa talaga an mali. Di ba, danay example, alas 7 pa talaga dapat ako mamata, alas 6 pa la, pupukawon na ako niya. Ah, gusto ko pa. Di ba? So, before it ni mama mamerkado, nagimbubuhat, pero ayaw niyo pagsubda, ginrepent ko na ini, bugto. Ano akon ginbubuhat? Kay para hi mama, diri na magdinukdok ba? Ano akon buhat, anak kamot, di ba, nakaturog ako. Ginsusugad ko ha tabla. Pak, pak, pak. Nasi ako, ah, dana. Babalbag-balbag ko ba para baga naglalakat na ako. Tak, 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 sa ganito. Tapos si mama, ba't naas-is na hiya? Okay, mamerkado na hiya. Tapos adi na, umuli na hiya, no? Umuli na. Pag-uli niya, napausay may nalusad ha hagdan. Ah, di ka pa? Nagmamata ka pala? Diri hiya maaram, an iya alarm, gin-snooze ko ngayan. Gin-snooze ko ngayan. Pero late na ako ito. Asya college ako, permi late. Diri ako kuan, diri ako nagiging blessing. Oo. Bugto, di ba, mahilig kita mag-snooze. Miskan natural alarm, igi-snooze talaga naton. Di ba? Mahilig kita mag-snooze. Pero you know what, mga bugto? Maaram ba kamo nga hi Lord liwat danay mahilig hiya mag-snooze? Ha aton mga prayer, ginuudlot ito ni Lord danay. Pero nadiri kita. Lord, kay iya man. Gusto la naton pag kita nag-i-snooze. Hi Lord na ngani, nadiri kita. Di ba? Lord, ano ito, kay iya man ito nga akon prayer, di pa man nananabo. Bugto, because need kasi preparation. Need preparation. Ano ba an rason kung kay ano gini-snooze naton? Kay ano diri dayon kita nabuhat? Usa an rason, usa man nga rason is, kay diri ka pa ready bumuhat. Di ba diri ka pa ready? Diri ka nabuhat kay di ka pa ready. Katurog ka pa. Bugto, same is true about kan Lord. An rason kung kay ano gini-snooze ni Lord an blessing ha imo, an imo prayer, kasi diri ka pa ready. Kailangan magin ready ka anay. Always remember, bugto, God will never give you something you are not ready to receive. Diri ka ni Lord tatagan han butang nga diri ka ready. Kasi imbis na blessing, bangin magin distraction ito ha imo. Imbis na blessing, bangin dida ka mawara, ma-overwhelm ka, mangalimot ka na kan Lord. Kaya, kailangan i-prepare ka anay ni Lord. God has to make you ready. So, biskan ito utro-utrohon pag-snooze, parehas it imo pagkaturog, di ba, nim alarm, sige nim snooze, pero maabot it point na mabuhat ka gud talaga. Same gihap ito promise ni Lord ha aton. Biskan ito gaano ni Lord ig-prolong, ig-snooze, ig-snooze, maabot it time nga igahatag ito ni Lord ha imo. Amen. So, an imo prayer, bugto, sige, padayon la. Gin-snooze la ito ni Lord, pero igahatag ito ni Lord ha imo in due time. Amen? Amen. Kaya, bugto, keep on waiting because it really takes time. Diri talaga madali. Na-take time talaga hiya. Dasig ngada nimo sabit, bugto, it takes time. Keep waiting. You know what, mga bugto? Ano ba ang challenge kapag nagwe-wait kita? Maaram kamo kon ano, bugto? Pagod. Guol. Asya ito it challenge kapag sige ta hulat. Di ba, magbabayad ka, cashier. Ano ba ini? Kalalaba han pila. Di ba? Gugul-an na ako. Ba? Or, an mga pila, pagbayad bill. Asya iton gin-abat ni Moses. Hi Moses, diri na niya kaya kaptan. He is already so tired. Bugto, maguol talaga. This is a reminder for us, mga bugto, nga it mga Moses it aton kinabuhi. Leader mo man ito, kag-anak mo man ito, an breadwinner mo nga bugto, napapagod ito ira. Napapagod din sila. Ayaw kamo pagtuod nga ito nga imo Moses always hiya strong. Ayaw kamo pagtuod, bugto, nga an imo mother, an imo father always strong. Napapagod ito ira. So, don't forget to always check them up. Kumusta ira? Ayaw la pagpaabat kon kailangan mo, may kailangan ka la. Ayaw la pagpaabat kon may aroon ka la. They are not always strong. Like you, they get tired too. Napapagod gihap it ira. Pero bugto, adi na. Ano an sikreto ni Moses? Kay ano nakaya niya makaghulat biskan napagod hiya? Bugto, maaram kamo kon ano? Kay ano, grabe niya motivation and passion. Because he stays connected. Na-connect hiya han word ni Lord. Asya ini an sugo, magpapadayon ako. He kept his trust and faith by holding the staff continuously. Bugto, asya ini it himoa nga secret, nga style, nga strategy kapag pagod ka. When you feel tired, just stay aligned. Stay aligned han purpose ni Lord. Stay aligned han word ni Lord kapag guol ka na. Stay connected dida kan Lord. Kasi you know what, bugto, siring pa ngani naton service director kanina, as long as you are connected dida kan Lord, you will never lose a battle. Waray battle nga mapiperde ka as long as you are connected dida kan Lord. Sigurado ito. Magdadaog ka. Bugto, again, winning takes time. Winning takes time. Ayaw pagmadali. Kay, di ba, siring pa ngani naton permi nababatian, kapag nagdadali, nagiging mali. Di ba? Namamali lugod. So, ayaw pagdinali. Kalma. Bugto, kalma. Bugto, diri, diri, baby. Bugto. Bugto, kalma. Ayaw pagdinali. Diri ka man ada ma-ape racing. It takes time. And, bugto, last na nga point. Lastly, it takes true teammates. Dapat may teammate ka nga mga true, diri false, anay. Kuan ngay-an ini, urugyag ngay-an ini. Intrams ngay-an kita. Mga teammates kita. Bugto. Ay, waray ko kabutang an verse. Okay, ha. An verse, bugto, aada ha verse 12. Nayakan man. Aaron and Hur found a stone for him to sit on. Then they stood on each side. Ibabalik ko na la. They stood on each side, holding up his hands, so his hand held steady until sunset. Di man, verse 12. Ano? So, you know what, mga bugto? Nasiring ha Ecclesiastes 4:9 to 10. Two people are better than one. Ba? For they can help each other succeed. Kapag na-fall an usa, the other can reach out and help. But someone who falls alone is in real trouble. So, kung an Bible, bugto, nayakan nga, "Two is better than one," how much more an three? Di ba? How much more an four? Kaya, bugto, grabe talaga ini. Hi Aaron and Hur. They are a true teammate. You know what, mga bugto? It's important na may-ada ka true teammates because the victory becomes more real. Mas nagiging real hiya. It's not true, bugto, na hi Moses don't need help. Diri it hiya ungod. Your leader, it's not true nga diri niya kailangan hin help. Your parents doesn't need help. The breadwinner doesn't need help. Bugto, they do. They always do. Need nira hin bulig. Bugto, Moses had true and good teammates. Ngan, based ha aton passage, ano ba it true nga teammate? Ano ba it characteristic nira? Una, bugto, a true teammate offers comfort in times of fatigue. Comfort in times of fatigue. Imagine, dida guol na hi Moses, Aaron and Hur, namiling hira hin stone, ginpalingkod nira hi Moses. Di ba, comfort ito? Sige, lingkod anay didi, lingkod. Kay mapiperde na naton mga Israelites. Di ba, grabe ito nga ira ginhatag nga comfort. Bugto, you know what? As member han iyo mga leader, as anak han iyo mga kag-anak, kailangan nag-o-offer kita ha ira comfort. Dapat diri kita an sakit han ulo. Dapat kita an nagla-lighten han ira mga burden. Dapat nagiging blessing kita. Ngan an pagiging blessing, bugto, diri hiya necessary nga maighatag ka nga dako na kwarta, pirmi ka maighatag o whatever. You know what, bugto? An simple mo nga pag-send han message han im leader, pag-respond han announcement, grabe na ito nga comfort. Nakakapahuway na ito nim, ay, nag-reply na gihap. Diri kay alas 2 na an kaagahon, "Nak, ma-attend ka to Christmas party, nak, nak, nak." Aw, nakuan na hi anak. Kain ka na, anak, na ano ka na. Di ba? Waray na ngay-an kuan, pulse rate. Diri balitaw. Mga simple la ito. Or kon anak ka, an simple nga pag-uli ha eksakto nga oras ha gab-i, grabe na ito nga comfort for your parents. Kasi naghihinulat it hira. Imagine, alas 3 ka na. An imo mama, an imo tatay, nasiring na ito, "Ay, nadaw-lat na ak anak. Nadaw-lat na oras mauli." Di ba? Namumudlat na. Bugto, let's give comfort. Dapat, diri kita an magigin cause han ira fatigue. Hi kita dapat an magigin cause han ira comfort. An imo mga Moses, bugto, ha imo life, papahuwaya ito. Papahuwaya. Imo leader, imo mama, mapahuway na ikaw. Ako na bahala. Lagad. Bagala. Kay di ba hi Moses ginpalingkod nira? So, that is, bugto. They give comfort in times of fatigue. Ikaduha, bugto, they are a companion in faith. CFCF ini hiya. In-inform. Share ko la. Companion hira in faith. Nasiring, bugto, they stood on each side of Moses. Tumukdaw liwat hira, nagkatin liwat hira. Faith ito ni Moses, di ba, nga nagkikinatin hiya? Kasi amo an command. Hira liwat, they became a company to Moses. So, a true teammate is a companion in faith. Diri la ha mga trip-trip. Ha faith gud talaga. Bugto, be a companion in faith an imo leader. Diri kay an imo leader, ikaw an nagigin rason nga nati-test an iya faith. Di ba dapat you are a companion an iya faith? Diri kay an imo leader, "Oh, diri na ak magiging Christian." Grabe niya test an iya member. Diri ikaw an magigin rason dapat nga nati-test an imo leader. Dapat diri ka napa-proud. Di ba? Di ka napa-proud nga an imo leader, pero may nati-test ha imo. Bugto, let's not be a test. Test. Test? Let's not be a test of their faith. Dapat diri, but a companion. Dapat kasangga kita naton mga ate ngan kuya nga leader. Kasangga kita nat mama, nat tatay, nat kuya. Di ba? Diri kay kita lugod an mga pabigat. Bugto, you know what? Waray man kita sugoan ni Lord na magin pabigat, di ba? So, isip-isip. Isip-isip na la kita. Ay, Lord. Daw na nangangalimot kita, di ba? Pero, bugto, there's no command nga sugad. And bugto, lastly, it true nga teammate, he is a constant friend. Di ba? Nasiring man, no? Holding up his hands. So his hands held steady until sunset. Until. So, ngada katapos, constant. Ngan bugto, I want to emphasize the word friend. Kasi bugto, sumiring ka ngani teammate, diri ito hiya stranger. Sangkay talaga iton. But he is a constant friend. Until sunset, bubuligan ka. Bugto, it takes your brother and sister in Christ para ma-win mo an mga battle mo ha life. Ayaw pagsinuloha. Pagsinulohon mo ngani ito, bahala ka. Pagsinulohon mo ngani ito, bugto, masasakit ka. Diri balitaw. Di ba? Ayaw pagsinuloha. Dadamo didi mga available. I-chat la hira. Pag diri available an iba naman. Di ba? Kay iba, di ba, busy. You know what, bugto, tulo ini. Being a good teammate, tulo ini it gin-reveal ha aton ni Lord nga himuon ta ha aton mga Moses. Ha imo mama, ha imo papa, ha imo leader, ha imo boss. Tulo. Pahuwaya, updi, buligi. Tulo it ira, papahuwaya, palingkura. Didi, lingkod, didi, lingkod, adi an bato. Papahuwaya, updi. Kay sure, ayaw la papahuwaya la, tapos babayaan mo. Pahuway dida. Bayaan. Updi, di ba? Tapos buligi. Himuon ta ito ha aton mga Moses. You know what, mga bugto? In order to turn your life's opposition into an opposition, it takes the truth. It takes time. And it takes true teammates. Amo ito it aton mga kailangan. Yan. Need ta iton. You know what, bugto, before I end, laksi la aton kuan, ano? Before I end, mga bugto, I'd like to share a short testimony. You know what, mga bugto, ha akon life, just like the Israelites, when God freed me, when God freed me from the bondage of sin, 10 years ago, my faith journey did not become easy. I encountered a lot of oppositions. Mga sangkay, mga kapitbahay, mga fans. Huy, kuan, artista. Di ba? And the most greatest is my family. Kasi an katikangan diri man talaga maiintindihan. Di ba? Kay ano ako nag-iba, sumimba ha iba. Ngan, I praise the Lord. Kasi I totally understand them. And I praise the Lord that I understand the Word of God. Kasi kay kun diri, bangin umato liwat ako. Kay ginhimo diri talaga ak naato. Biskan ha iba nga tawo, pag may ginyayakan ha akon, deadma la ako because I know the word more than them. Di ba? Asya nga, you should know how to play the game. Kailangan ito naton. Ngan, grabe, damo na akon mga, I validate na damo na akon mga worries, like, diri tugutan, giniisgan, mga threats, di ba, pag-eskwela or whatever. Pero, an iba liwat, like, malulurong ako, damo la, di ba? Pero, naiintindihan ko kung kay ano sugad hira. Kasi may mga na-witness liwat kasi hira nga nag-iba hin simbahan, pero waray nag-iba an batasan. So, bagat may hugot liwat hira nga, "Ay, masusugad ka kan kuan. Masusugad ka hini." Nagsinimba, pero sugad. So, ako, I stayed quiet. Ngan honestly, though ha amon family, diri kami mga expressive. Diri kami ha amon family naga-I love you ha, di kami mahilig. Biskan an simple nga thank you, bagat awkward. Pero deep down in my heart, I know that I really love my family, especially my parents. In fact, they are the ultimate reason kay ano gusto ko makapagtapos hin ak pag-eskwela. Ba? So I started dreaming na, bata pa la kasi ako, nawi-witness ko, nakakuri man it buhay. Ngan gusto ko igawas nak pamilya hito nga sitwasyon. Na diri na ako ini kailangan, sunod waray na kami dinhi. So, eskwela ko maupay, biskan makuri nak pag-eskwela, danay waray allowance, waray parasahe, pero eskwela la. Pero you know what, mga bugto? When I become Christian, I already learned so much about the reality of life. Nadugnagan an akon desire para ha akon family. An akon desire ha ira, diri na la to provide them with the earthly things, but to lead them nga magkamay-ada even an mga heavenly things. Nagin desire ko liwat ito iya. You know what, mga bugto, 10 years ago, God has given me a vision. First time ko adto tumangis dinhi ha church. During that time, cell group adto namon nira Havela. Han high school ko pa na cell group leader. After niya exhortation, nag-worship kami. Tas habang nagwo-worship kami, nagtitinangis ako duro. Grabe naktangis. And then, may ginpakita hi Lord na vision akon. Ngan amo iton rason nga nagtitinangis ak. I saw my family walking. Usa nga road, they are walking. Tas an end, it's a place of fire. Asya ito nak nakikit-an. So, grabe naktangis. Grabe ito naktangis. Pero, bugto, ito nga vision, diri ako natangis tungod kay sugad an sitwasyon. I was crying because I was thankful to the Lord for letting me see nga amo ini an state. For letting me see nga amo ini an condition. You know what? Tikang hadto, dida ako nagkamay-ada desire to win my family. Dida talaga ito nagtikang. So, 2019, before hi tatay namatay, I was so thankful to the Lord. Because though I was mourning, I was mourning because of the death, my heart was at peace. Kay ano? Because God has given me the courage. Kasi ha amon, diri man kami talaga mahilig mag-istorya nga heart to heart. That time, gintagan ako ni Lord courage na kaistoryahon ni tatay. Gin-lead ko hiya to prayer, pag-aro pasaylo kan Lord. Gin-receive niya hi Lord as Lord and Savior days before hiya namatay. So I was at peace na, hay, at least, nakaaro hi tatay pasaylo kan Lord, an iya mga sala. Pero I don't know, ano, hi tatay may-ada hiya tattoo. May tattoo hiya nga guti, didi hiya kuan. Ambot diin adto, didi ba adto? An nakasurat ito, "Ama ko, patawad." Permi hi tatay sugad, like, pag nahuhubog hiya, permi hiya, dida hiya nagko-confess. "Ama ko, patawad." Pero dida ko nakit-an, hala, grabe, bagat may significance gihapon, di ba? Kay karadamo ni may papatato, an iba ngani picture an uyab, di ba? Mao pa na diri picture ni mama. Di ba? Pero grabe kan tatay, "Ama ko, patawad." Ka-spiritual. Di ba? Usa na ito nga ginpasalamat ko. So, after the death of tatay, waray na ako tatay, mama na la. Dida ako mas nag-pray nga, I also wanted na hi mama, makilala gihap niya hi Lord, di ba? So, I was praying na i-soften ni Lord. Actually, I've already been praying, like, for the past 10 years. Sige na ito tak pray about an akon family, provision, safety, protection nira. Ngan many times ako ito nagtatangis sa akon prayer. Every time nagpe-pray ako akon family. Bagat tanan ada kita ito bagan weakness naton at family, di ba? So, I witnessed how God softens the heart of my mom from being an opposition into grabe na nga care ha akon. May times ito nga, hi mama, pupukawon ako niya. "Hoy, pagmata na nila, di ba may simba kamo?" Ano ganito? "Ay, mama, amen." Ano, gawas dayon. Or dani, masiring hi mama nga, Sabado, "Ano imo susul-oton buwas?" Ay man, kay di ba, plantsahon ko. Oh, grabe talaga, grabe talaga si mother. Grabe yung heart ni mother. Oo. Ang grabe talaga niya pag-alaga ha amon. Labi na ha akon, naabat ko talaga iton. And that is God's answer to my prayer. Grabe iton answer ni mama. Kay dan una hi mama, kuan it iya, warrior. Oh, history ito namon ha balay. Pag nagre-reunion ngani kami na magburugto, diri it nawawara amon istorya kung paano kami ni mama ginsisibo han batad. Pero yana, may batad hi mama, pero kuan na niya. Iya panilhig ikaw. Tututdoan na ako panilhig. Diri balitaw. But the ultimate prayer of my heart, bugto, is makaupod ko hi mama didi ha church. Dungan kami masimba, dungan kami mag-worship, dungan kami magsi-seek kan Lord. And you know what, bugto? Grabe, Lord. As in, grabe, grabehan. He is true God. He is a faithful God. Today is already the fourth Sunday nga kaupod ko hi mama sumimba. Mangan, siguro dan una ko na mga preaching, nayayakan ko ito nga, sunod, kaupod ko gihap ito hi mama didi pagsimba. And the Lord gave it. The Lord gave it. Ba? Bugto, it was an opposition back then. But God turned it and put me in a position of awe. Hasta yana, diri la gihap ako, I still can't believe. I am still grabe of amazement and will forever be amazed. And you know what, mga bugto, our point is true. Earlier, winning in a certain battle is not easy. Winning your family will never be easy, bugto. Yayaknan ko na la ikaw gidaan. It takes the truth. When you are being opposed, ayaw talaga ikaw pag-ato. Kay waray ka talaga batasan. Di ba? Ayaw talaga pag-ato kasi it will not make you a blessing. Sagdi la iton kasi, Lord, may-ada hiya timetable. Asya ngadto, yours is to handle the stuff. God's is to handle your state. Hi Lord an bahala han imo estado. Hi Lord an bahala han sitwasyon. And una nga point adto naton, it takes the truth. Kailangan asya iton imo kaptan. Ano an imo himuon kapag may oppositions? Kapti an word of God. Ikaduha, it takes time. Imagine, bugto, 10 years. It really takes time. Pero ito nga 10 years, bugto, it will make you become more prayerful. It will become mature. May time ka pa para mamiling hin mga kamada to provide. Di ba? Para magin blessing ka. Ayaw ito pagkaragi ka, man. Diri, bugto, pagtrabaho la anay. Kasi when you're ready, igahatag man ito ni Lord ha imo. Di ba? An ikatulo, bugto, it takes true teammates. You know what, mga bugto, in my life, damo it akon mga teammates. And I thank God for that. Tikang an pagtikang ko ha faith, dadamo, chosen ones, Ate Celine, di ba? Pero may-ada talaga literal an akon mga cell group members, hira Ryan, hira Lawrence, hira Judes, hira Lira, hira tanan. Bana yung mo ba? Basta dadamo. Pero you know what, mga bugto, na-amaze la ako kasi recently, bagan literal hiya nga Hur ngan hi Aaron. Nga, ako talaga, I do not claim na winning them is only because of my effort. It will never happen. Unang-una, kan Lord talaga ito. Part ako, but part ito dida are the people around me. Maupay na la ha balay, damo pirmi it nakadto. Ha balay, nahingadto na an mga chosen ones, nahingadto na. O gin-pray adto nira hi tatay, ginpa-receive liwat nira. Asya ngani tatay, adto na tiya second heaven. Kay ikaduha hiya nag-receive, ginpa-receive ko hiya, ginpa-receive hiya an chosen ones. Adto na tatay, nag-una na hiya. Adto na. Tay, didi anay kita first heaven. Ayaw na pagkadto second. Diri balitaw. Oh, damo na ngadto balay, mga D group ko han college ako. Tapos an mga cell group ko. Biskan an diri ko mga ka-cell group, mga churchmates. Grabe talaga an balay. Biskan naruruso na, laban la. Damo la gihap an mga visitors. Pero bugto, may-ada didi talaga certain people na baga hi Hur ngan hi Aaron. Ngan, asya ini hira. Asya talaga ito hira. You know what, mga bugto, ini hi Rich ngan hi Art, I really appreciate them. Oh, nabuo an amon samahan. Huy! Mga boy band. Diri balitaw. Nagtikang ini dida han December 2022, 3 days before mag-2023. Oh, kasi ito nga time, nagplano kami. Nakadto kasi Tira Balance, nagpe-prepare kami para New Year. Nagplano kami na, "Tara, pag-journal kita. Kuha, bagat mabulyo kita dito 2023," di ba? Kay di ba kasi pagtikang ka pa la ngani, January 1 ka pa la magtitikang, baka kay ito na, ano, maupay it may bulyo. So, before mag-end, 15 days before mag-next year, dapat nabulyo ka na. Para pag January 1, stop na. Diri, diri, joke la. Diri, para pag January 1, dire-diretso na an kuan, di ba? Dire-diretso na. Tas dida ito na kuan. Tas may-ada kami ito group chat. An amon group chat ito na tulo. Journal buddies. You know what, mga bugto? I consider them, usa hira ha mga true teammates talaga. Because they give us comfort ha balay. Actually, mama, thankful ito ha ira kay mga, pag may mga paalayon, di ba? May mga araydon. Madali it ira kuan pag-ayad han kurungan ni Noki. Hi Noki na, diri na hiya, slave na hi Noki. So, hira na, alayon it ira, mga sugad. Pero diri la iton, the kind of person they are and the kind of heart that they have is also influential. Grabe la ito na influence. Ngan, because of that, my mom get to see na diri ako nagpe-pretend. We have commonalities. And she is amazed of the kind of God that we serve. Di ba? And it helped na ma-win. Na ma-win talaga. And ikaduha, bugto, they are a companion in faith. Maaram kamo, bugto, ini trivia. Bug-os ko na pagiging Kristiyano for 10 years. Naka-experience ako makag-journal straight 6 months. Straight talaga, 2023 tikang January ngadto ha June 6. Straight, as in, waray absent every day. Tungod ira. Because they become my companion in faith. Tulo kami, ako 6 months, hi Art 7, hi Rich 8. Oo, kasi ako una nag-give up eh. Na-busy na. Waray nakakaya. Pero it's my first time na, ano, pagiging Christian ko, sugad la kini kalaban na nakag-journal nga straight talaga. Because I had a companion in faith. But up until now, they are still a companion in faith. ba? They are a true teammate and they are a constant friend. Diri man constant nga madasig kami, di ba? Pero constant nga kaupod. Oh, you know what, mga bugto, asya talaga ini. Ini, hi Hur nga, hi Hur ini ngan hi Aaron, adi hi Joshua, adi hi Moses. Diri malitaw. My mother, I consider her as my Moses. Oh, hira talaga, grabe tak pag-submit talaga kan mama, pag-care kan mama, and mama, welcome. Oo. Di ba, mama? Ano na, di ba? So, I am in a position of awe right now. Di ba? Because God turned the oppositions back then. And if it happened to me, bugto, sure ako, mangyayari gihap ito ha iyo. In God's perfect timing. Amen? Let's all stand, mga kabugtoan. Let's close our eyes, mga bugto. Let's come to the Lord right now. It's your time to seek God. It's your time to worship Him, to appreciate how good the Lord is in your life, to acknowledge how good He is, to acknowledge han mga butang na ginhatag niya, yung mga small wins. And though I know that there are still things that you are desiring, bugto, do not lose hope. Keep your faith, because God is just preparing you for it. Give God your honesty today. Pray, ask, because God is a faithful God. God is a God who never change. He is a kind God. He is a powerful God. Nothing is impossible to our God. Whatever battle you are facing right now, God can surely win. Whatever battle you are facing right now, God can surely conquer. Because our God is able. He is more than able. Able to make things be realized sa aton mga kinabuhi. Yes, God. Yes, God. Cannot deny you, Lord. We really can't deny, Lord, what you can do ha amon mga kinabuhi. You are true, Lord God. You are powerful. You are faithful, O God. And we will keep believing on it, O God. We will keep looking forward, Lord God. Things being fulfilled, Lord, ha amon mga kinabuhi. Yes, God. Hallelujah. We thank you, Lord. Anything is possible. Jesus. Yes, God. All things, Lord, possible in you, God. Lord, thank you for today, God. Thank you for your word. Thank you for your presence, Lord God. Thank you, Lord, for reminding us, Lord, that winning takes, Lord God, the truth, Lord. It takes your word. We need to embrace your command, Lord. Be obedient and submissive, O God. And it takes time, Lord. And we need, Lord God, an amon mga kabugtoan, Lord God, in winning them, Lord God. Lord, thank you. You always be with us, Lord, in everything that we do. In our highs or in our lows, Lord God, may battle man or waray, O God, we pray that we stay connected to you, Lord God. Lord, thank you so much for your word today. We glorify you, we honor you, God. We lift up your name, God. Everything is through you, everything is for your glory, Lord. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Thank you, God. Mga bugto, let this be our reminder, ano, that in every battle that we have, we need the truth. We need to be patient. We need to be patient in facing the prevailing circumstance. And we need people, people who have faith in God. And this is how we fight our battles. Exodus chapter 14, verses 13 to 14 says, "Don't be afraid, just stand still and watch the Lord rescue you today. The Egyptians you see today will never be seen again. The Lord Himself will fight for you. Just stay calm." Bugto, all we need to do is to stand still and let the Lord fight for us. This is how we fight our battles, bugto. This is how we fight our battles. Kaya ano man an mga battles nga may-ada kita yana, we are confident enough that we will be able to overcome them because it is not us, it is not I who will fight the battle. It is God. Our part is to become Moses, to become like Joshua, and to become like Aaron and Hur. We need to obey God. Not just obey, but to obey completely what the Lord has commanded to us. Yes, we end this service, we need to rejoice because ano man battle nga may-ada kita yana nga week, we are sure nga kayang-kaya naton. Yes, Lord. Jesus, hallelujah. We are confident, oh God. You're gonna fight our battles, Jesus. There's a table that you prepared for me in the presence of my enemies. It's This is how I fight my battles. This is how I fight my battles. This is how, this is how I fight my battles. This is how I fight my battles. We declare this today. Yes, God, this is how we fight. We will sing your praise. We will shout your praise. This is how I fight our battles. This is how I fight our battles. This is how we fight our battles. This is how, this is how we fight our battles. This is how we fight our battles. This is how we fight our battles. This is how we sing your praise, Jesus. Hallelujah, Lord. Thank you, God. Thank you, Jesus Christ, Lord God. Thank you, Lord God. Thank you, Lord. Thank you for the battles that we have in this life, Lord. Thank you so much for allowing them for us to experience, Lord, not just how difficult the battle is, but, Lord, in every battle, mas nakikit-an ka namon, mas nai-experience ka namon, Lord God. Lord, thank you for the message we received today. It's a message that is very timely and we really need it, oh God, because we have a lot of battles, Lord, na amon ginaatupang every day ha amon workplace, ha amon family, personally, and all the areas sa amon kinabuhi. And we wanna thank you, God, that we have your word in our hearts, oh God. We need the truth, Lord God, to guide us, to lead us, to give us wisdom, oh God, and not just to react, but to respond properly in every situation, Lord God. And we need to be patient. We need to endure the suffering. We need to endure the situations that we have, because there's a lot of lessons that we can learn in the waiting season, God. So, Lord, maybe this season, all that we need is to endure, to be patient until we see your hands moving in our lives, oh God. Lord, we thank you, God, that we have cell leaders, we have our pastor, we have people around us that you use, oh God, to help us, to guide us, to lead us, Lord God, and to comfort us in times of troubles and in times of need, God. Lord, bless them continually. Use them, oh God. And Lord, thank you so much for their lives, oh God. Even this SFCA family, Lord God, this family is yours. And we wanna thank you, Lord God, for each and every one, Lord God, nga naging parte ini nga family, Lord God. Lord, thank you so much. We are sure that our battle this week, Lord God, ma-overcome namon. Magiging victorious kami, Lord, because we have everything that it takes to win the battle in Jesus' name, Lord God. So, God, we declare today, Lord, we declare today that we are victorious in Christ. We will overcome our battles in finances. We will overcome our battles personally. We will overcome our battles sa family, sa friends, sa workplace, sa school. We will overcome all our battles with you, not alone, God. Thank you, Jesus Christ, Lord. Bless your people. Bless all the preparations for this week, oh God. All the events and activities. Bless our parents, Lord, our loved ones. Thank you, God. Those who need an encouragement, Lord God, may they feel your love today. For those who need healing, we pray for your healing. For those who need comfort, oh God, we pray that they will experience and feel your comfort. We pray, Father, even for those who are new in this place, oh God, we pray, Lord God, that you will continue to guide them closer to you, oh God. Draw them closer to you, Jesus Christ. An mga nagtutubo pa la an ira pagtuo ngada ha imo, Lord, nurture them, oh God, and help them grow in their walk with you, Father. Oh God, thank you, Lord. I-bless mo an may mga trabaho. I-bless mo, Lord, an may mga exam nga magakaabot. Ngan, Lord, we want to take this moment, oh God, to pray for the areas nga affected han bagyo nga Pepito. Lord God, we never knew how difficult it is for them right now, Lord. We don't know kung ano an real situation nira yana ngadto. But it is our utmost desire, Lord, that they are safe. Waray da mga casualty, Lord God, or mga major damages. We pray, Lord, na enough an mga food nga ighahatag ha ira. We pray, Lord, nga safe an mga rescuers. We pray, Lord God, nga may mga shelter and home pa an mga tawo ha tanan nga lugar nga naapektuhan. We pray, Lord, for your protection. We pray, oh God, that you will send more help to them, Lord God. Lord, thank you. Salamat, Lord God, han protection hini nga bagyo ha amon mismo region. Thank you, Lord God. But still, Lord God, it's painful to think, Lord, nga damo la gihap an mga tawo nga naapektuhan. And we pray, Lord, waray na mga major, mga magkusog nga bagyo nga maabot ngada mahuman an 2024, God. We don't want to see our fellow Filipinos, Lord, who will suffer, Lord God, yana nga maabot nga Pasko nga diri buon ira pamilya, nga waray pagasarusaruan, ngan waray ira balay nga mauukyan. So, God, we pray, Father God, for your grace and mercy to your people, Lord God. Lord, thank you so much. And we also pray, oh God, that you will continue to use more people to become more compassionate, to help them, an mga in need, oh God. Send more help ha ira, Lord God. Even an mga tawo nga adi, Lord, gamiton mo po, oh God. Even our tithes and offerings, Lord God, bless your people who are continue nga faithful an ira paghatag ngada ha imo, oh God. Thank you so much, Lord. We give you back all our praises and adoration, Lord. You deserve it, Jesus Christ, Lord. Thank you. Thank you. We praise you. We honor you. We glorify your name. In Jesus' name, amen. Amen. Please be seated, mga bugto. Amen. Praise God. Utro, maupay nga aga. Ngan thank you han iyo pagkadi, ano. So, for our announcement, continue po naton SFCA Facebook page and keep updated even ha aton YouTube channel and our K-Alpha Facebook page. Aton midweek service, padayon po gihapon. Yakan ni Pastor, kun umuran na ngani hin kalayo, diri na kita maundang. Pero bagyo-bagyo la ngani, padayon. Amen? Then, aton Fridays, Bible study with Pastor, and Sunday worship celebration, children's ministry every Sunday, 2 p.m. And yun, so, further announcement po, next week, November 24, start na po an initial nga contest han mga games para Christmas party. So, we ask the tribe leaders to kindly submit the participants han mga games nga magtitikang. So, i-submit na la niyo kan Victor. Hi Victor.